Ježiška pozeráš, no. Vidí to pohľeča, vidí to pohľeča. Ticho na to. Adam. Áno, dobrý deň. Dám. Si nevedeli zečeri? Není som. Ty volíš? Ešte nie. Dobrý deň. Dobrý deň. Servus. Robili ste niečo? Strašne dobré publikum je. Ahoj. Áno. Čau. Ale už mi stačí. No. Pozor, Ježiš. Kameraman. Pozor, zlatko, aby si to tam nerostlo. Dobre. Ja sa vám držím ty palčeky všetky. Ďakujem pekne, Čau. ďakujem pekne. Peknú dovolenku ešte. Čau. Uvidíme sa ešte?